күлкілі ролигі күгінде 4 миллионан астам көрерменнің көңілінен шықты. Ақшта екі жігіт алып шарды жарылғанша сумен толтырып, аузы мұрына дейін күлкілдеген резенке шардың ішіне сосын әлгі жігіттердің біреуі отырып алады. Осылайша күйбің тіршілікте көтеріңгі көңілгі сыйлау үшін жасалған әрекет барынша күлкілі болып шығады. Ерекше тәжірибе жасаған жігіттердің айтуынша, мұндай үлкен шар судың қысымын көтере алмай, жарылу үшін 45 минут уақыт кетеді екен.